Este programa llega gracias a Multident, el sistema de atención dental número 1 del país. Este programa llega gracias a Multident, el sistema de atención dental número 1 del país. Salud es vida. ¿Qué tal, amigos? ¿Cómo están? Estamos aquí en Salud es Vida, tu programa de calidad de vida, de salud. Y hoy tenemos una invitada muy especial, la doctora Rocío Ramírez. Con ella estuvimos hablando hace unos programas de un tema extremadamente importante, interesante, y hay algunas funciones de nuestra vida sobre las que no tenemos que pensar porque son naturales, y hablábamos de respirar y creemos que respirar, pues respiramos como respiran los animales que respiran, digamos, no están debajo del agua, que tienen su propia forma de oxigenarse también, los que respiramos del ambiente. Y es curioso, la respiración también está vinculada al sueño. Y hoy nuestro programa es acerca del sueño. Y tampoco tendríamos que pensar mucho en el sueño en la escala zoológica. Los animales duermen y no tienen que pensar en que tienen que dormir o en que algo sucede. Y en el desarrollo posterior no creo que los neandertales o los diferentes tipos o prototipos del Homo sapiens hayan tenido más allá que buscar una cobija, una cueva, unos cueros, unas lanas para después de la fatiga y la jornada del día echarse a dormir. El sueño es más allá que dormir. Hoy en día no solo es más allá que dormir, hoy en día es una parte esencial de vivir bien. Es una parte fundamental de la calidad de vida. Y de eso vamos a conversar hoy en toda esta hora sobre la importancia del sueño, los disturbios y los desórdenes del sueño. Un poco vamos a introducirnos sin entrar a la parte médica, pero es importante entrar a hablar un poco de la fisiología del sueño. También hay mucho bla, bla, bla en redes, muchos mitos que vamos a tratar de derrumbar y mucha ciencia que tiene que ver en una función del organismo que está en brutal desarrollo, en vertiginoso desarrollo de la investigación. Bienvenida, doctora. ¿Qué tal? Qué gusto estar con usted nuevamente. Muchas gracias, doctor Ochoa, por la invitación. Y ahora hablando de un tema apasionante y, como usted mismo lo ha comentado, vertiginoso en cuanto a la ciencia. Cada vez se conoce más sus funciones, sus bondades, sus beneficios y las diferencias que existen en las diferentes etapas de nuestro desarrollo, desde el recién nacido hasta el adulto, la mujer en la menopausia, en el climaterio, en el embarazo, cómo cambia el sueño, en el puerperio, cómo cambia el sueño. Entonces, es apasionante y es una manera integral de ver al ser humano, ya no solamente en la parte respiratoria, en la parte obstructiva, sino en su parte metabólica, cardiovascular, endocrinológica, en todas las áreas. Y como usted mismo lo ha comentado, el sueño que vivimos hoy es un resultado evolutivo de millones de años. Para que el día de hoy nosotros estemos gozando de 8 horas de sueño nocturno, ha tenido que pasar las épocas primitivas de dormir en cuevas donde había oscuridad, cuando no habían agresores que podían acabar con la vida de uno, ¿no? Ahora ya de una manera civilizada, necesitamos ordenarnos también, porque la industrialización, el trabajo, las 24 horas a veces también nos quitan ese sueño. A veces prolongamos nuestro día laboral hasta las 2, 3 de la mañana, nos levantamos a las 5, dormimos poco.
cómo eso impacta en nuestro sueño, también es importante conocerlo. Bueno, entonces primero vamos a darle la línea de autoridad a la palabra de la doctora. Ella es posgraduada en sueño en la Universidad Autónoma de Nuevo León, en México, y presidente nada más de la Sociedad Peruana del Sueño. ¿Se llama así? Asociación Peruana de Medicina del Sueño. Asociación Peruana de Medicina del Sueño, presidente. Entonces, con esos créditos, porque es importante resaltarlos, es importante que los medios de comunicación tengan interlocutores válidos. Gracias por estar aquí. Muchas gracias. Entonces, hablemos ya un poco de el sueño. Hoy la neurología, las neurociencias han avanzado mucho. En el sueño intervienen hormonas fundamentales, intervienen todo el circuito nervioso, y no solo el circuito nervioso, todo el organismo, factores alimenticios, las horas de comer van a tener que ver. La cronobiología. Es decir, por eso nosotros hablamos mucho hoy en día de medicina y salud funcional e integrativa. Es fundamental, es funcional. Y ustedes van a decir, ¿qué tiene que ver? Tiene que ver la alimentación, tiene que ver la nutrición, no solo qué comemos, sino también en qué momentos, cuánto eso va a afectar al sueño, va a afectar cuánto bebemos, en qué momento ya hay que detener la hidratación para no tener también otros de los desórdenes del sueño, y en fin, todo lo que va a tener que ver. ¿Por qué se metían a las cuevas a dormir? ¿Y por qué hoy día, en vez de cuevas, pensamos en algo tan común que es el blackout? O estamos viendo los antifaces. Yo les digo los ciegos. Mi esposa no puede dormir sin sus antifaces. Yo, para cuando viajo no puedo dejar de tener mis antifaces también. Y es la importancia. Y cuando uno habla del sueño, vamos a conversar de todo esto, y voy a dejarle en la palabra a usted, pero lo hablamos los que no somos especialistas, y tenemos que recurrir a la información válida, porque dicen, ¿y por qué está dormido pero está con los ojos un poco abiertos? ¿No? Como que tenemos que pensar que también la importancia, incluso en los estudios, y nos va a hablar un poco también de la polisonografía, se estudia también los movimientos de los oculares, que son fundamentales para determinar las fases del sueño. Y vamos a hablar de las fases del sueño. Entonces, tiene la palabra la doctora Rocío. Bueno, en cuanto al sueño, lo que podemos decir, para entenderlo como un concepto, es que es una fase activa de la vida. A veces se solía creer que era un momento pasivo, un momento de relax, ¿no? Realmente ocurren tantas cosas cuando dormimos, desde la fijación de la memoria, desde la reparación, en otras palabras, desintoxicación de todo nuestro cerebro, nuestro sistema linfático que tenemos a nivel del sistema nervioso central, y también nuestra estabilización hormonal. Entonces, este sueño está prácticamente programado en nuestros genes. Nosotros tenemos ya ciertas horas marcadas de nuestras hormonas que van a ir cambiando a lo largo del día y a lo largo de la vida también. Entonces, nosotros estamos alrededor de las 8 de la noche, 9 de la noche, ya invadidos por una hormona que es esta melatonina, ¿no? Que comienza a aumentar sus niveles dentro de nuestra sangre para que sea como una ola, como esas olas que vienen y nosotros aprovechamos en subirnos y que nos lleve y nos deslice igual. Nosotros tenemos a partir de las 8 o 10 de la noche ya prepararnos para dormir. Viene y nosotros aprovechar para que este sueño tenga estas características, sea un sueño continuo,
que no esté fragmentado durante las noches por despertares, por ir al baño, por un sueño muy superficial, que sea un sueño profundo, ¿no? Que cumpla todas las fases de nuestro sueño que debemos de cumplir a lo largo de la noche, que sea un sueño de calidad, que no sea ese sueño que nos echamos a dormir y al día siguiente nos levantamos cansados, como si todas esas 8 horas que hemos estado echados en una cama no hubieran valido la pena. Entonces, este sueño que cumple estas características va a cambiar también a lo largo de las edades, de nuestras etapas de la vida. Por ejemplo, un recién nacido llega a dormir 16 horas y es normal. Está en plena maduración de su sistema nervioso central, está cumpliendo otras funciones de multiplicación de sus células, de crecimiento, de desarrollo, y es necesario esas horas de sueño. Va pasando los años, 3 años, 5 años, esas horas van disminuyendo. En la adolescencia pueden llegar a ser 12 horas de sueño, 10 horas de sueño, y es normal. Nosotros tenemos que en cada etapa ir vigilando y cuidando que esas horas se cumplan, porque durante la niñez, durante la infancia, durante la adolescencia, ese sueño nos va a ayudar para que también en esas etapas se liberen hormonas como la grelina, como la leptina, y estas hormonas contribuyen al crecimiento en peso, en talla de los niños. Un niño que duerme mal, un niño respirador oral, un niño con adenoides, con amígdalas, roncador, es un niño que está fragmentando su sueño, es un niño que está prácticamente luchando todas las noches por respirar y gasta la energía en eso en lugar de su crecimiento y su desarrollo. Nos vamos a ir a una pausa. Tras la pausa, amigos, volvemos aquí a seguir hablando del sueño y su importancia para nuestra calidad de vida. Salud es vida. Conoce un poco más a los talentos de Vital. Búscanos en las redes sociales como Vital FM. Salud es vida.
Salud es vida. Salud es vida. Vida. Estamos de vuelta en Salud es Vida. Hoy hablando de calidad de vida que tiene que ver con la calidad del sueño. Ahora, la calidad del sueño, sí, ahí sí no hay prácticamente diferencias sociales, económicas, que puedan impedir que cualquier persona tangencialmente pueda tener una buena calidad de sueño. Tiene que solamente organizar su vida para tener una buena calidad de sueño, que no está vinculada a veces a cantidad de sueño, sí es importante, pero no es determinante. Entonces, estábamos hablando en la primera parte, para los que recién se enganchan, de el sueño y, por ejemplo, la respiración y el ronquido y la calidad y la forma de respirar, y entremos a esa parte de la respiración en el sueño y los problemas que pueden tener, no necesariamente los vinculados a la boca. Ustedes saben, yo soy dentista, pero este no es un programa de dentistas, pero sí tiene una influencia directa a consecuencias que puede tener los respiradores bucales, por ejemplo, ¿no? Y también luego hablamos del ronquido como un factor perturbador del sueño. Así es. Entonces, esta respiración oral, ¿no?, contribuye a que la nariz, que es el lugar por donde debería de pasar el aire, filtrarse, calentarse, humedecerse, no sea como estamos programados, sino que toma un bypass y va por la boca. Esto hace que el desarrollo de los maxilares... Más que bypass, una mala ruta. Una mala ruta. Una mala ruta. Sí, así es, una mala ruta, porque el aire entra sin filtrarse, seco, son personas que amanecen adoloridas, resecas, boca seca, y al estar con la boca abierta, pues se altera el pH, se secan las piezas dentarias también. Y la microbiota. La microbiota, caries, y el desarrollo de los maxilares se afecta, y esto a la larga contribuye a que sea un espacio reducido para la lengua, y si se aumenta de peso esa persona, se estrecha mucho más la vía aérea. Entonces, tratar a un niño, tratarlo de su sueño, hacer que duerma bien, es prevenir a un adulto que tenga apnea obstructiva del sueño, que tenga ronquido, que tenga una resistencia viaria superior. Entonces, es importante cuidar este sueño en el niño, en el adolescente, en el adulto. Y cuando hablamos de sueño, y está profundamente interrelacionado lo que tiene que ver con el sueño, la alimentación y el ejercicio, los tres pilares de la salud que se interrelacionan y que tienen que ver mucho con disciplina, tiene que ver mucho con hábitos, con estilos de vida saludable, y que en cualquiera de estas que se pueda afectar, una va a contribuir a la otra. Por ejemplo, tenemos una alimentación que no es balanceada, alta en carbohidratos, sedentarismo, obesidad, sobrepeso, me va a afectar en el sueño. Porque ese exceso de adiposidad que podemos tener en el cuerpo también se va a acumular en nuestra vía aérea, en la lengua, específicamente ahí. Es una lengua más grande, es una lengua obstructiva, y la vía aérea se va a colapsar, se va a obstruir con más facilidad durante la noche y nos altera el sueño. Y a su vez, dormir mal, dormir menos, un sueño de menos calidad, hace que se inflamen nuestros sistemas, que nuestras hormonas no funcionen como deberían de funcionar, y eso contribuye a obesidad. O sea, es una relación bidireccional. De los dos lados se contribuyen, se suman, se sinergizan y el problema se incrementa. Es un círculo vicioso que debemos de cortar en alguna parte de la cadena, haciendo dormir bien al paciente, haciendo dormir bien a la persona. Es como tener el terreno
preparado para que cuando venga la alimentación saludable, cuando venga tenga más energía para hacer ejercicios. No le puedo pedir a una persona que haga ejercicio de fuerza 3 veces por semana, haga cardio 20 minutos, 8.000, 10.000 pasos diarios, si la persona no ha dormido bien en la noche, tiene una mala calidad de sueño, durante el día tiene mucha somnolencia, cansancio, ya le está subiendo la presión, ya le está subiendo el azúcar. O sea, tengo que poner a dormir bien a la persona para que todo el resto comience a funcionar. Es una maquinaria que comienza el metabolismo a estabilizarse y a compensar todos los sistemas. Y que no me falle el corazón, porque un mal dormir, y aquí ya voy a entrar un poquito en las complicaciones que puede tener, por ejemplo, la apnea obstructiva del sueño, es infartos, puede tener derrames, ACVs, puede tener una persona con ansiedad, con depresión, con pérdida, afectación cognitiva, su memoria, su concentración, su rendimiento laboral también se afecta. La presión arterial, los picos de glucosa, la resistencia a la insulina, más adelante la diabetes, más obesidad y se nos cierra todo el círculo del síndrome metabólico. Y hay un síndrome que se llama síndrome Z, que es un síndrome metabólico, hipertensión, diabetes, obesidad y apnea obstructiva del sueño. Entonces, con lo cual hay una cosa muy crítica, usted no lo ha dicho, yo lo voy a decir. Está un poco alarmante todas esas consecuencias que pueden haber por un mal sueño, pero se puede llegar a la muerte. súbita. A la muerte súbita y que después, antes, en el diagnóstico, o de qué murió, de muerte natural. No sufrió, murió dormidito felizmente. ¿Y por qué fue? Puede ser apnea obstructiva del sueño. Una apnea obstructiva del sueño. O sea que esto es una cosa muy seria. Y en la parte cardiovascular, bastante más. Las arritmias, los bloqueos, pacientes que a veces necesitan marcapasos, ¿no? Hipertensos que están usando 2, 3 medicamentos para controlar la presión, pero si se llega a estudiar a profundidad en qué momento están esos picos de presión, es en la noche, cuando duerme mal, entonces uno pone a dormir bien al paciente con todos los tratamientos necesarios y la persona va necesitando incluso menos cantidad de medicación, menos dosis. He tenido pacientes hasta que han dejado la medicación porque ya comienza a bajar el peso, comienzan a hacer ejercicio, ya tienen más energía para poner a echar a andar su metabolismo de una manera adecuada. Nos vamos a ir a una pausa, amigos, y tras la pausa seguimos hablando de esto que está realmente fascinante, el sueño. Salud es vida. Conoce un poco más a los talentos de Vital. Búscanos en las redes sociales como Vital FM.
Salud es vida. Estamos de vuelta aquí con la doctora Rocío conversando sobre el sueño. Si alguno se perdió la primera parte, viene una parte muy interesante. Vamos a hablar un poco ahora de lo que le llaman el sueño reparador vinculado al estrés, la tensión que acumulamos durante el día y se descarga neuromuscularmente en la noche. El estrés genera definitivamente un espasmo neuromuscular que descarga con mucha fuerza en la noche. Los dentistas vemos, por ejemplo, en el bruxismo, que es no solo el rechinamiento, el ruido, esa es una de las cosas, sino el apretamiento que existe, que es parafuncional, que es lo único que produce desgaste de los dientes de manera, no vamos a decir anormal, de la única manera que se desgastan los dientes, porque funcionalmente los dientes, con la función masticatoria, con todas las funciones que tiene, los dientes no tienen que desgastarse anatómicamente. Claro. Es la parafunción o la disfunción la que los altera con el desgaste, y es esa fuerza con la que se frotan los dientes en la noche y que la escuchan los padres en los niños, pero que es completamente diferente el estrés de crecimiento con el estrés que se tiene de la vida diaria, que es ya más que una epidemia y una pandemia universal. El estrés, cómo no vivir en un mundo estresado, pero qué impacto tiene y cómo manejar esto desde el punto de vista de la interpretación médica. Mire, la interpretación es que durante una situación de estrés, nosotros internamente tenemos una hormona que es el cortisol. Viaja en nuestra sangre y no es mala. Este cortisol es importante porque nos prepara para una emergencia, para una huida. Imagínense un accidente, un incendio. Se dispara tal cantidad de cortisol, de la hormona del estrés, para la huida. Se aceleran nuestros latidos cardíacos, nuestros músculos pueden consumir energía en ese momento, la glucosa, todo se eleva para que salve nuestra vida en esa situación. ¿Qué sucede cuando el ambiente laboral, académico, etcétera, nos genera que se nos sube esa hormona sin que estemos en esa situación de huida? O un mal dormir, como la apnea obstructiva del sueño, esos ronquidos con ahogos, también generan estrés, hacen que el cortisol se eleve, cuando en el sueño realmente debería de ese cortisol estar lo más bajo posible para prepararnos para ese momento del descanso, para ese momento donde nuestros latidos cardíacos realmente deberían disminuir, nuestra respiración, nuestra frecuencia respiratoria también debería de disminuir, hasta la temperatura disminuye. Por eso es que cuando tenemos que dormir, necesitamos un ambiente cálido, tibio, un ambiente oscuro, un ambiente sin ruido, sin que nos estimule al despertar, para despertarnos. Entonces, esta hormona del estrés, que es el cortisol, tenemos que aprender a regularla también nosotros mismos. Pero si es una enfermedad, como por ejemplo el dolor, también nos produce estrés. Hay enfermedades crónicas que provocan dolor, reumatológicas, etc. Entonces, controlamos ese estrés y también ya el cuerpo no está preparado para manejar de manera diferente su glucosa, su energía, sus diferentes otras hormonas que también se utilizan. Entonces, va mucho de la mano eso. Nosotros debemos de tener en cuenta hábitos, higiene del sueño para dormir, para prepararnos para dormir. ¿Qué quiere decir esto? Antes de dormir debemos de, por ejemplo, si dormimos a las 10 de la noche, a partir de las 8 de la noche, 2 horas antes, tener una preparación
como evitar estar expuesto a pantallas. Estas pantallas tienen una luz azul que mandan información directamente a nuestro cerebro, de decir, sigue alerta, sigue despierto, sigue activo, y ante cualquier situación, ¡pa!, se puede disparar el cortisol. Por ejemplo, ir a ver una película de acción 10, 11 de la noche con pantalla y que nuestro cerebro se active mucho más y nos deje ahí en una situación, también genera cierta elevación del cortisol y del estrés, y puede hacer que se prolongue unas 2 horas más hasta que estemos listos para dormir. Entonces, en esa situación nos afecta. Igual, cualquier otra situación estresante del cuerpo, de la vida, de la alimentación, una alimentación muy copiosa en la noche, muy rica en grasas, frituras, ¿no? ¿Qué es lo que hace el cuerpo? El cuerpo, de lo que ya debería estarse preparando para descansar, más bien vuelve a hacer trabajar la maquinaria después de las 10 de la noche, que ya debería de entrar en reposo, y generarnos actividad, y eso activarnos también a nivel central y mantenernos despiertos por unas 2 horas. ¿Hasta qué hora deberíamos, considerando qué hora, porque esto es relativo, hasta qué hora antes de dormir? Porque las horas de dormir tienen que ver con la parte laboral, con la parte de la actividad que cada uno tiene, pero sí, a cierta hora debemos de dejar de alimentarnos. Así es. Para dormir. ¿Cuál es el rango, digamos? Para no decir 8 de la noche, 10 de la noche, porque eso va a ser relativo. Si duermes a las 9, podría ser hasta las 7, por decir, si duermes a las 10, podría ser hasta las 8. ¿Cuánto tiempo antes de dormir uno debería alimentarse? Para un adulto normal, que debe dormir alrededor de 8 horas, y el cual su inicio debería de ser alrededor de las 10 de la noche. Si va a dormir alrededor de las 10, su última comida podría ingerirla entre las 8 de la noche, máximo las 9. ¿No? Entonces, da ese tiempo para la digestión y que ahí continúe hormonalmente, internamente, nuestra preparación para el sueño. No es lo mismo dormir de 10 de la noche a 6 de la mañana que dormir de 2 de la mañana a 10 de la mañana. No es lo mismo. La calidad, el rendimiento del sueño se altera. Por eso es que dentro de la clasificación de los trastornos del sueño, de repente hay que hablar un poquito de esa clasificación. Hay, por ejemplo, voy a decirlo muy brevemente, los trastornos del sueño relacionados a la respiración. Ahí estamos nosotros. Ronquido, resistencia de las vías respiratorias, apnea obstructiva del sueño. Hay otra clase, el insomnio, es otro grupo de patología relacionada al sueño, ya sea porque me echo y no puedo dormir, o porque me echo a dormir, duermo y de ahí me levanto a las 3 de la mañana y se me va el sueño, de conciliación o de mantenimiento. Otro grupo de otra clasificación son las relacionadas al movimiento. Ahí está el bruxismo. Están las piernas inquietas. Las piernitas cruzadas. Las piernitas inquietas. O sea, hay pacientes que en la noche tienen. Hay trastornos relacionados a procesos centrales, respiratorios, pero centrales. O sea, ya no es la parte obstructiva aquí nomás, que se colapsa y se cierra, sino que nuestros sensores a nivel central no están mandando la información para que la vía respiratoria trabaje adecuadamente. Sonambulismo. También parasomnias, dentro del grupo de las parasomnias tenemos el sonambulismo, tenemos trastornos de la conducta del sueño REM, son personas que, no sé si ha escuchado, se levantan en la noche, pueden prepararse algo en la cocina, hacen ciertas cosas, se echan y ni se acordaron. Y no se acuerdan al día siguiente. No se acordaron lo que hicieron, ¿no? O personas que durante el sueño comienzan a golpear, comienzan incluso a fracturarse, a tener lesiones. Y el otro grupo que quería llegar con es del ritmo circadiano, trastornos del ritmo circadiano, que tiene que ver con, por ejemplo, los adolescentes que están en pantallas, 10, 11, 12, 1, 2 de la mañana, se acuestan a las 3, 4, se levantan mediodía. Retraso de fase del sueño. Los adultos mayores,
adultos mayores que hacen siestas toda la tarde, siesta, 2 horas, duermen y se despiertan, vuelven a dormir 2 horas. Llega la noche y no quieren dormir. Adelanto del fase del sueño. Trabajo en turnos. Nosotros, profesionales de la salud, que hacemos guardias y al día siguiente estamos, a veces en la casa llegamos y siguen haciendo las cosas de la casa y no duermen. Entonces, ese sueño que a veces dicen, no, pero yo duermo mis 8 horas durante el día. O sea, yo no dormí en la noche, pero al día siguiente duermo de 8 de la mañana a 4 de la tarde. No es lo mismo. Estamos gastando una tarjeta de crédito del sueño así, la seguimos gastando. Y eso nos lo va a pasar la factura a los años, ¿no? De repente de jóvenes lo podemos hacer, pero ya más adelante es donde se va a ver. Es el trastorno de trabajo en turnos. Me parece interesante. Y estaba pensando en una que también es muy interesante. La nictonuria. Nicturia, el que se levantan a orinar. Exacto. ¿No? También perturba el sueño. Ya, ahí justo ha tocado un punto importante. En la nicturia está asociada bastante a la apnea obstructiva del sueño. ¿Por qué? Porque cuando uno ronca y hace esos episodios de apnea, dentro del corazón hay una sustancia que se libera, va al riñón, provoca más flujo de sangre en el riñón y se produce más orina. No es porque tomó más agua, no, el corazón está trabajando, en lugar de reposar cuando duerme, realmente está mucho más activo y produce más orina y la persona al día siguiente, y en la noche se levanta a orinar. Por eso es que en nuestra consulta de sueño, lo que yo pregunto es cuántas veces se levanta a orinar en la noche. Generalmente me dicen, doctora, 3 veces, 4 veces. Y no es un problema de próstata. Ya lo vio el urólogo y el urólogo dice, señor, no tiene nada, está bien. Tiene que ver con el dormir mal. Nos vamos a ir a una pausa y tras la pausa con la consulta al especialista y en qué consiste esta consulta y las recomendaciones. Vamos a continuar con más hablando del sueño en la próxima secuencia del programa. Nos vamos a una pausa. Salud es vida. Conoce un poco más a los talentos de Vital. Búscanos en las redes sociales como Vital FM.
Salud es vida. Salud es vida. Salud es vida. Estamos de vuelta en Salud es Vida, hablando de calidad de vida y calidad de sueño, y nos quedamos un poco en estos trastornos del sueño. Y antes de entrar a la parte diagnóstica y los procedimientos de ayudas al diagnóstico que tienen hoy los especialistas para hacer el diagnóstico y el tratamiento, el plan de tratamiento a los pacientes que tienen alterado el sueño, quería preguntarle a la doctora Rocío sobre este tema juvenil muy acelerado, que es dormir con el teléfono y la adicción a las redes cuando entran, y el algoritmo que te lleva a seguir el tema de tu atención y te amaneces, porque cada vez lo que vas viendo es muy interesante. Son las micronovelas en capítulos de 40 segundos, de 50 segundos, y no te preocupes que después viene algo interesante relacionado y dices, ¡qué barbaridad! Estos me están leyendo, saben lo que están pensando. No, ese es el algoritmo, que sí, te están intoxicando con la información que tú buscaste al apretar una tecla y dices, me están leyendo la mente. Sí, pues, te están leyendo la mente. Nos están escuchando ahorita. Nos están escuchando ahorita, y ahorita, terminando el programa, me vienen publicidades sobre los centros del sueño, sí. Centros del sueño incluso manejados por no médicos. Curioso. Ya lo he visto. Igual que de repente apareció fisioterapia, y me parece muy importante la fisioterapia de los desórdenes craneomandibulares. Y me dice las cosas, etcétera, de sí, y bueno, ¿qué médico está detrás? No, nosotros somos, y bueno, fuera que fueran solo los fisioterapeutas, a veces solo son masajistas, que la publicidad da para mucho. Pero en fin, vamos al tema de esta adicción en los jóvenes, para que sea una buena llamada de atención y para los padres darles una recomendación. De hecho que sí, dentro del campo de la medicina y la exposición a pantallas en niños, se recomienda pues evitar, retrasar al máximo la exposición a las pantallas. A partir de los 7 años, 8 años, hasta los 10 años incluso, o sea, tratar de que mínimamente se exponga al celular o a las laptops. Ahora, esta luz que emite y esta información también que emite en periodos cortos puede alterar la concentración de los niños. Generalmente, en otras épocas estaban acostumbrados a ver películas pues, de 1 hora, 1 hora y media, que tenía una secuencia, un nudo, un desenlace. Ahora ya no. Ahora es corto, en 20 segundos ya tiene que haber captado todo eso su atención, y vuelven a pasar y vuelven a scrollear y se la pasa. Entonces, el cerebro propiamente le gusta eso. O sea, el cerebro quiere captar más información, pero eso altera su ritmo circadiano también. O sea, va a retrasar, es lo que se conoce como retraso de fase, que generalmente se da en la edad de los adolescentes. Esto puede conllevar a que se levante mucho más tarde por esas horas de sueño que no ha tenido, y que hormonalmente también no cumpla o no esté liberando las hormonas internamente como debería de hacerlo un niño a su edad, que justamente está en pleno periodo de crecimiento, en talla, en peso, en desarrollo neuronal. Sus conexiones neuronales en ese momento deberían de ser las más, el boom, el mayor desarrollo que debe tener en esa etapa de su vida, ¿no? Entonces hay que cuidarlos, hay que prevenir, hay que poner límites, ¿no? Hasta tal hora podemos mirar tanto tiempo durante el día, de acuerdo a si está en el colegio, en la universidad. A veces ya se nos escapan porque tienen que hacer trabajo, se tienen que amanecer. O sea, siempre
estar ahí con ellos poniendo límites, ¿no? Y recordándoles que afecta directamente a su salud. Bien, ahora sí, vamos a entrar al diagnóstico. Cuéntanos un poco cómo es el proceso, porque es bastante joven el tema de la especialidad. Desde hace mucho se trabaja, pero era muy selectivo. Lo manejan neurólogos, lo manejan otorrinos, cardiólogos también intervienen. Es multidisciplinario, definitivamente. ¿Cómo se maneja una consulta del sueño? Sí, debido a que los trastornos del sueño son enfermedades, patologías que están en diferentes especialidades, y a veces una sola persona no necesariamente tiene una patología, tiene varias a la vez. Tiene insomnio y tiene apnea obstructiva del sueño, tiene bruxismo y tiene apnea obstructiva del sueño, o sea, tiene asma y tiene EPOC. Entonces son patologías que llaman a diferentes especialidades. Tenemos neurología, neumología, otorrino, odontología, la cabeza con maxilofaciales, ortodoncistas, endocrinólogos, cardiólogos, nutricionistas, cirujanos bariatras, ya cuando digamos hay una obesidad mórbida de por medio. Entonces, en nuestro país, hace 19 años, la Asociación Peruana de Medicina del Sueño fue fundada, ¿no?, por el neurólogo, el doctor Darwin Vizcarra, y él hizo que esta asociación formara parte de la World Sleep Society, que es una asociación mundial de todas las asociaciones en diferentes países, y es la única en nuestro país que tiene esa categoría, esa asociación a nivel mundial, y que diferentes especialistas han venido alrededor. Seremos algo de 80 miembros dentro de la asociación, y de estas diferentes especialidades, y cada uno contribuye. El paciente o la persona puede llegar a diferente especialidad, puede llegar hasta por pediatría, que mande otorrino, puede llegar por neuro, puede llegar por neumo. Entonces, el especialista en sueño lo ve de una manera amplia, de una manera general, toma los datos en una consulta habitual en una persona, y de acuerdo a los síntomas, de acuerdo a lo que yo voy teniendo una presunción del diagnóstico, es que yo indico cierto tipo de exámenes. Antes de eso, generalmente entonces llegan los pacientes por referencia. A veces me llegan directos. No, por eso, a eso quería ver, pero mayoritariamente es referencia. Referencia. Y eso es muy importante, porque la población no es consciente de sus problemas del sueño. Normal, así es. Pero, claro, cuando está gatillando por algún lado en especial, recién pone alerta y va, y su médico general, normal, cosa que no usamos en control, no está analizando o diciendo, no, necesitas que te vea acá, que te vea allá. Son los especialistas que te ve, vale la pena que te vea una doctora, un doctor de sueño. ¿Y cuántos especialistas hay en el Perú? ¿En sueño? En sueño. O sea, que tengamos nuestra especialidad y a la vez hagamos algún fellow o algún curso. Yo pienso que debemos de ser alrededor de 40, 50. Cero, nada. 40, nada. Para un problema que grande, es universal. Más o menos. Coge todas las edades, razas, hombres, mujeres, todos. Hay que difundir, hay que hacer crecer. Sí. Volvemos a la parte de diagnóstico. Entonces, ahí es donde ven herramientas, además del examen clínico, que es el más importante. Físico. Tomamos los datos, examinamos. De parte de otorrino, examinamos todo lo que es la vía aérea, con una nasofibroscopía flexible también, que es una cámara que ingresa, ve toda la vía respiratoria superior, y el peso, tiene que ver la talla, tiene que ver
las medidas antropométricas, medimos la circunferencia del cuello, circunferencia abdominal. Yo tengo una balanza especial de bioimpedancia, mido la grasa visceral, el componente muscular también, porque el peso a veces es una medida muy genérica, puede ser más músculo, puede ser más grasa, entonces ahí sabemos diferenciar. Y luego de que hacemos esto, y de acuerdo a los síntomas, es que uno va indicando tal o cual cuestionario, que también usamos cuestionarios, o algún examen. Dentro de los cuestionarios, hacemos cuestionarios si el paciente viene por somnolencia, cuestionarios de somnolencia, si hay obstrucción nasal, cuestionarios de obstrucción nasal, cuestionarios de calidad de vida, ¿no? También se aplica. Luego, de acuerdo a si de repente lo que tiene es insomnio, el paciente, lo que nosotros hacemos es una bitácora del sueño. Son 2 semanas donde el paciente va marcando a qué hora se acuesta, a qué hora se levanta, cuántas horas duerme, si tomó café, no tomó café, qué medicamentos utilizó, etc. O si de repente es un trastorno respiratorio del sueño, lo que hacemos es solicitarle, hay diferentes tipos, desde la polisomnografía, ¿no? Que es un estudio con diferentes sensores en el cuerpo, donde se miden las ondas electroencefalográficas para ver los estadios del sueño, ve el ronquido, ve en qué posición, corazón, músculo, se pone también sensores en el rostro para ver el bruxismo, oculares para ver los movimientos oculares, las piernas, entonces todo eso. O un estudio simplificado, que es la poligrafía cardiorrespiratoria, que es más enfocada a pacientes con alta sospecha de apnea obstructiva del sueño, que es el grueso. Doctora, me da mucha pena que el programa esté terminando, pero creo que, amigos, esta ha sido una introducción al tema del sueño. Vamos a continuar en otros programas entrando específicamente y también vamos a ir con las preguntas de ustedes. Es un capítulo que voy a pedirle a Mónica que tome, que vamos a entrar a las preguntas de los pacientes y a testimonios también. Nos tenemos que despedir, le agradezco. ¿Dónde la ubican? Sí, nosotros tenemos 2 sedes, en Los Olivos y en San Isidro. Los números a los cuales nos pueden ubicar es el 9498-31143 para San Isidro y el 984-505-957 para Los Olivos. Perfecto, le agradezco mucho. Con ustedes, amigos, estamos volviendo con otro interesante programa aquí en Salud es Vida, tu programa de calidad de vida. Gracias al equipo técnico, gracias Jonathan, Israel, Mónica, por hacer posible que este programa llegue a ustedes. Y gracias a Multident, nuestro sponsor. Este programa llegó gracias a Multident, el sistema de atención dental número 1 del país. Salud es vida.